Dhoni Hanse pen Babusing Hanse atum keduk kelak apoisa chopilap. NO banghini kethak asai kepado. Duarbagori MAC constituency arlo Panbari Hanse arong along BJP asongja Dhoni Hanse lapen Babusing Hanse atum PMAY-G ahemso lapen widow pension atangka chopilap. Passbook anta arideng chibilaplo, rat atum chehangdam ta pipedet titi, lasi local MAC mate KAAC EM Richard Tokbi pen sai kedeng ponji aphan hadak arat atum choningri pon. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Nangli men abang koson ho? Binita Api. Binita, ekdom akul abang ke ante? Terangpi. Terangpi ke dei. Nangli hem asor amen abang ke? Mongor Sing Timung. Kalang dei, la Mongor Sing Timung a passbook ke dak hem si do ma mate bahera si do? Hem ave, ajir ding hoi hoi lo. Ma lo nangponpi ke ante? Dak rong la Dhoni Hanse atum si keponlo. Kalang ke dei. Babusing Hanse atum ke dei. Dhoni Hanse. Dhoni Hanse. La passbook abang kopi apotsi pondetlo? Hemso paleji pusi keponlo, anke arnisi lo mane netum ta dorkar chet jale. Lasi pini damlo, bisar damlo, anke avelang block along si do pusi nangdunde. Kalang dei, nang passbook arji ding-ik ulo ma de la. Arji ding-ik ulo. Passbook nangponpi he. Ante laso passbook along la pension haihui poisa long ma longle? Thangta longle. Ene ke job card hai along kedo he laso amen he. Ta mentune mentuna ningkan pen iti bak pharo pho asonsi longlong. Anchot ke dei. Oh. Te laso hem tangtedet ke kosonlo, te nangbatangji pusi pu ma mate nangtum pensi ge chethan ason do ma? Avelo lapu-an. Avelo lapu-an je. Lapu-an je lo ke dei. Oh. Hala ta lapulo, la ta lapu. Ningkan an dopondet laso hem? Lake chuning isi lo. Chuning isi ahem. Mane ningkan isi lo. Ningkan isi lo he dei. Oh, te laso hem kekim ahut la poisa ka-olai pini passbook haihui ke ante nang? Avelo dak ke. Ave. Passbook ave. Oh, poisa ta hatum si ka-olai lo. Hatum si. Passbook pondetpo, poisa latum olai damdetpo. Lapu ajat. Passbook an nangpi ma asapso ba, pini pharo pho suri isi lo. Lason longbom. Long pharo pho hala suri isi neli lason. Sopo he chinile he. Kalang. Ante nangtum banghini ke kosonlo, pini sarpi sarbura poisa lason longdun dolo ma? Longdun-ik. Longdundelang. Koson ante laso hem abang ante nangpatangpi nangji pusi pupo ma mate? Oh, patangpi nangpo. Kalang dei. Lata lata. Thengpi sop te methang saide. Methang saide dei. Thengpi anta sop nang methang saide. Nelitum amethang. Apoisa ko-an tong long ne thengpi. Labang mate hala neli sopo si chinilo. Hala ko si chini. Inghap ta nanglitum chibonai pa? Kalang. Hala siriki ta kalang. Oh. Hala puta anghap ta do, ha ta kalang. Kalang dei. Hala contractor binong abang ke nangklempi pamemedetlo. Patangdedetlo. Patangdedetlo. Oh, laso hem la ning sam nang samse ante laso hem? Ning sam nangkok le he, bang nangpitangdet po. Oh, ta ahem abang nangpatangpi asonte pu dei. Nangpatangpi asonte. Contractor amen abang mati. Contractor amen abang noi ti puthu tha. Dhoni Hanse. Oh, Dhoni Hanse. Dhoni Hanse dei. Nangli men abang koson ho? Neli men ma Kache Phangchopi, neli men ke. Dak arong ke? Dak arong ke si Panbari. Panbari Hanse ro. Kalang dei. Dak nangli kedo ke kosonlo, nangli hem asor? Neli hem asor ke non ta bang ave, mera kam ngana lo pini si nang ingrang. Kalang dei. Kam avai sa avelo ke helo ka, kam lo si kang dadam lo. Pai avelo ke, klem ko osomar kacharli pini ta. Rebing nangkoklo bonte. Oh, te la nanglitum la nangli pension pini poisa longlo ma? Old pension poisa? Long in pini. Te la nangli hem asor abang longlo ma? Dak kam ke poisa ne avelo, long long ita. Poisa thangta long in. Kalang dei. Sorkar pen kerap thangta ave ke dei. Ave thangta ave lo. Tale passbook amokha nanglitum longsi do ma? Passbook he nelitum jo ho dak Hanse hem do, Hanse hem ta nangpi ya dak do. Passbook ta. Arji ding-ik ulo ma? Arji ding-ik ulo, che hem Hanse hem mane komat Hanse hem? Mane Raju Hanse hem ne. Raju Hanse. Raju ma Babusing atum. Hadak lo. La, ta kopi apotsi latum passbook pon-ikdetlo ante? Chinine pini hem nangkleji pu tang ho pon-ikdetlo, arji ding-ik ulo, halatum ta lo, nelitum ta lo. Ningkan isi ason dopo ma? Nang ave-ik he. Hem nanglelo ma ante? Aha, nanglelo. Nanglelo. Passbook kepon ke 6-7 ma dopo ma? Do nangpo pini ana arji ding-iklo ho. Nangle-iklo, panis nang che halo school, mane la school pen poisa nangle pi le he. School pen poisa nangleji, passbook nangpi tha pi le he. Pi-ikdetlo. Thalang thalang apor dok-lang pu cholong ke nangpi-ikdam nang ta, ano se che mane. Te la nanglitum aphan laso passbook nangkehang pon ahut kopisi nangkechak tekanglo ante? Thang chak lo mane passbook lo-iktha bol nang lo-iklo nelitum ke. Nangtum arong mane si passbook ke isi pu namte, alangtum hatok ke si pi-ikdet, si pi-ikdetlo. Kalang. Ke nangpi-ikdetlo. Than nangthan kang ke pin pon-ikdetlo dei. Lapu ya pon-ikdetlo, dorkar pu nanghaidetlo. Mane non nanglitum chehang dam tame longledet lo non abang ke. Long-i. Oh, ada itu lah. Ta, ta, chak lo, chak lo. Behem iklo. Behem. Nangli men thanji ma? Neli ke Ekon Timungpi pu. Kalang di. Dak arong amen ke koson ni ha? Kajirong Hanse arong pu ilo dak. Panbari. Kopu ha? Panbari kan Hanse arong pu. Panbari Hanse. Panbari Hanse arong ke di. La nangli hem nangkekim a ko hala kekim ahemphu lason dodo mati di, thikidar do pu he. Do. Halaso amen amen koson ni? Laso he kekim abang ke Babusing Hanse. Babusing Hanse ke di? Babusing Hanse dan Dhoni Hanse. Ahem ke koson tang pamelo ma? Tang pamai mane la, anje ajo la thengno net. Kalang ma. La klong ta tang ta ri lo, ni kini thang longle thik. Kalang di. Ting haihui ke ante? Ting hai ke dah na pi inghong ta lo. La, oh, ko la angtong ru ang ta dah na pi. Tangte pinlang di. La anung haihui ta vitve ma? Vitve. Vitve. Hai la ante hok ko he pi thang dah. Kalang di. La pu ako la alo ta neli tuminai longle han ta chithok. Oh. Ningkan an dopon, sir? Ningkan hini de ko bo. Ningkan hini lo de. Ningkan hini ke dopo di. Tangte laso ahem hala job card apoisa ta dodo mati di, support longdo ma longde? Longdun ne koson ni ne la ta hem asor amen apor. Nang ke nang hai i hem ta. Oh, oh. Passbook ante pondet tik yet ma? Pon-ikdet tik. Pon-ikdet po angse office nangthon thon. Kalang di. O penke nelitum mina chenam de chenangthon. Ante la passbook anam lapu. Sekai si hini nangpi-ik ma nangtum aphan? Pi-ik bon, pi-ik ke, sapsup he. Sapsup ke pi-ik ke di. Ante nangli abang koson lo ante pension haihui poisa longdun ma? Long-e, jata long-e neli ke. Long-e lang ke di. Chinthong Youth Development Committee pen patirpi ponsi West Karbi Anglong arlo Bajong Kiri kapathu aklam along hen-up ahi kethak asai padopon. Meiphu Sipson Singnar pen danglok ongdung kethe keding atum chetongdun. Dongkamukam pen Bunbor Bey lapen Vothatlangso pen Rajiv Hanse report. To aphrangsi, pini, kadokave labangso channel aphan tame nelitum CYDC asong ahin pen, kardom. To pini ladak Langtukapam Bajong Kiri pathu aklam along nelitum, CYDC pen damtang, October 23 arni nelitum, la rong sirkep arat nelitum kadokave chingrum pensi laso abang, hen-up ahi biponlo. Lasi pini abangke laso hen-up kebi, chiklo hini plenglo. Lasi laso chiklo hini plengdet pen abangke pini abangke nelitum kadokave la rong, nerkep arat, pen chingrumsi la nangkethapdun an atum aphan abangke pini abangke nelitum, CYDC asong pen abangke kethak ponji arni abang, arnisi pini abangke, kini pon, thokponlo. Lasi labangso, hen-up ahi nelitum CYDC asong pen ke, kebi pon nangkok ke lalo, dam, ilitum sitame itum Karbi, itum sitame itum ta khei barim, si itum lam ki to pini dokok pasi lasi, pini ilitum sitame la, ove kimi pen sitame labangso a message kepi kangtung ma lalo, mo sitame ilitum ove kimi atum ta laso lahai ajutang jubat abangke, pangbup bedetsi, mane antosi chethang aphansi nelitum CYDC asong sitame labangso hen-up sitame biponlo. Tangte, ahavar kaprek ke labangso hen-up ahi kipi sitame biponbom asonsi thekponlonglo sitame labang. Hala along kaprek kaprek ke pini la thuvok menmen uihak lason tame dodo labang. Tangte la labangso pini nanglitum labang ahem-up, pini kamen thu, kamen ui ason pini ado ma? Damtang aningkan sitame nelitum biponlo, halaso sitame nelitum, chulo nim rokom pen nelitum biponlo, lasi halaso sitame thubonpe lapen puthot penang sitame nelitum, ako biponthu, lasi nelitum, nim rokom pensi bipon, lasi damtang pen non sitame nelitum, kethu pini kenem ui pu abang nelitum thekponlongle, lasi me-et si delang, lasi, kethu kam ui, avedet pen me-et si non abangke nelitum thekponlong. Tangte non aphrang ke vangjilang sitame nanglitum la CYDC asong pen pini kachingthur avarsai mate nanglitum lason biponbom i dos. Nelitum CYDC hade Chinthong Youth Development Committee ke nelitum sitame damtang pen sitame nelitum kachingthur asai, avarsai punot. Nelitum abangke nelitum damtang sitame nelitum chesong, da, pen songbom vangbomsi. Ako non ke vangjilang sitame nelitum abangke kachingthur avarsai, sitame non ason Karbi traditional pini, hen-up kebi puno ha chai kan sitame nelitum kevangjilang arin abangke nelitum un-an pen ke, bor-iponji kebi pon thekji aphan. Isi basa pen chenglok, ove barim chenglok, chukim churak asar pen chenglok, dak hen-up ahi chobilo, lasi sar bangthrok, bangsirkep arat dak chobilo, pini ke isi kachekaklo, kachethaklo, lasi pini dak Hongthor along, Hongme along, Ser Bolokpo kethat ke Avan pu helo, aphun pu helo, van krehini, lapen klengdun klengsar po dolo, lasi aron ajir pen ni ta thek o-e, ta aron ajir pu helo, keklem kedam. Anup ahan ta mepik, et joan, si arnam do, itum Karbi atum ta klem tap kali, klem phru kali, mepik, lasi, ako pen aron, ako pen ajutang, ako pen ajubat kelanglo. Lasi pini pinchong pen pinchong kali. Cho, bang pinchong pinthi, bang pinchong pinthi pen atum ta moton do, atomo do, atomi do pusi henup chichorlo. Pini dak Hongthor Milong bo thatlo. Arnam pharo de.